Atagira siporo ni ngorane. Pole pole. Oya, ntashobora kurera abana babiri. Yewe, ntashobora kurera abana babiri jewe atanikorokana ronse. Kata kata buke buke buke, uzunguka buke buke, ntugire ibyo wonona. Ihasa rimwe uzoca urinzanira, ndabyitiriye. Narabigusezeraniye yuko abyaye gusa ibyo ntigeze gukora action, naho vyoshika akibaruka umwana umwe atavyaye abiri, aca nawe yibaruka abiri, umwe agacapfa, umwe mu muzana. Ndakwica. Imana ntirenganya, ari umunsi izomutugaruka. Naho hozane, naho hoza satani yambaye iki, ntagiza kumukunda. Umwana wacu burundu burundu. N'abantu bariko baranyirukako ngo mahera yanjye, ngo baranyishyuza amafaranga jewe. Ubutabuzi buri n'ibiharage. Abavyeyi banje nakuze ndababona mpamvu nibo mbona uyu wundi yaje apfa. Ibyo kuri kontwari yavuze ati ngo wowe waraje ngaho kwita abantu bose, kubera iminsi yose jewe baguma banyitirana koma. Bamwitiranye buri munsi, umwana wanjye agira ingorane kandi ari umwana utwaye éducation nziza, umwana afite indero y'ababyeyi, ibintu byose ari sawa kuri umwana wacu. Izo ngorane ziva he? Uvuze ukuri bukuri. Kandi no gukereza ikiyiko canke fourchette kugira ubabare cane, nta n'imbuto bakorera. Ndakwinginze, sinyene ko agiye kuba ikibandi. Yo, wibuke ingene twamuronse. Ndakwinginze, sinkeneye no kuvyumva, sinkeneye, sinkeneye. Shahi muhasa babusara umugaba. Ico nabatumye ni iki? Uriko uranyumviriza ni ukumarira. Sinkeneye n'ikintu na kimwe mumubwira. Bavuze aramahasa kandi iryo hasa rindi n'ubu ntituzirengera uryara. Ayo matwi yawe uzopfa urya. Ndi umunyarusaku. Ayo matwi azokugaburira gushika umengo wewe niyo wapfa no mu isanduku uzoba uriko urumviriza abantu ibyo basigaye bavuga. Urusaku n'ingabirano. Sa ibyo bwire nibiye uvuze uti jewe naragutumye inda, naragutumye sida, nibyo nakubwiye ngo uzane jewe. Eh? Mukama bushenge, ndagusabye amahoro, ibyo bintu ntabyo nagutumye. None wewe ko wize, wagiye mu ishuri, agakingirizo ntakunzi, iyo wikingira wari gutwara inda, iyo wikingira wari kurwara, niba kubarira ngo ugire iki? Umagurukire mu nzu zizura, mukamura amarama, akabuga mukama. Haguruka umvire mu nzu, haguruka. Oya, oya. Jehe mama. Ndakubabarire. Mama, naribagiye gukoresha agakingirizo. Waribagiye? Nta soni wumva ngo waribagiye? Eh? Waribagiye? Ewe mukama, mwihoni ya shetani yigira umuntu ubu nyene uranyishura kwiyemeza ngo waribagiye. Uzi urakora ivyo ari ngo niyande ho niyande? Uruwe bita amakari byinshi. Mama, ni Niyande? Mama, ni akaregea. Sabwe? Karegea. Wabutama? Yego. Mukama wagushoboye. Mama, mbabarira mama. Mama, nanone. Karegeya niwe wemeye kuryamana nawe utikingiye. Karegeya wabutamanzi. Mama, iwamugera mama, byose ndabizi. N'umugera araguha. Yego. Mama. Tekera uje kwa Karegeya wawe, ndagusabye. Mama, jehe. Kwa Karegeya, kwa Karegeya. Mama, ibyo ni ibiki? Ibyo ni ibiki ko wiritsa ngo ni ibiki? Ibyo mwavuze byose nabyumvise. Yo mama, mbabarira. Kugira umurekerera agende. Ndamwirukanye, nagenda atwara iyo ngiyo yawe iyo yayikuye. Agende hema? Kwa Karegeya. Ubu rero mama, mureke mushiki wacu agume ngaho. Kubera? Mama, ibyo bintu wariko uravuga ngo asohoke mushiki Agende. wacu. Agende, nagende. Agende. Agende kwa Karegeya, agende kwa Karegeya, kwa Karegeya mutwajiwe. Nta bya Karegeya, ibi byo kuvuga yuko mushiki wacu asohoka. Kubera ko asohoka. Agende, oya mama, urazi yuko atuzanira amafaranga aguma umusigikira, none ubu hageze yaho musohora mushiki wacu. Erega mama, uramenya aya n'amaraso yawe, hakuno uwo mwangaza mama. Aba amaraso yanjye, jesi namubwiye ngo nagende ntiyikingire, jewe namutumye amafaranga. Wumvise, waramutumye, none umaze kumutuma ibyo yakuzaniye n'ibyo. None ntazi kwikingira? Wamutumye amafaranga. Ntiyarazi kwikingira. Muzi yuko hariho abadakenera ibintu byo kwikingira. Ntiyizi. Mama, ntibishoboka kasohoka, kuko uriko uravuga ko wamutumye kandi nanjye ndabizi. Uyu ni mushiki wacu, ni wowe wamutumye, kandi nta mubyeyi aha indera abana nk'iyo ngo basohoke. Ubu rero harageze yaho mwikura rero. Jewe ndamwikwiye kuko namubwiye nti uribuka agakingirizo. Nagume ngaha, noneho yarabyibagiye ibyo yakuzaniye, ntiwicure. Rero ico nagira mvuge nk'itegeko hari isabo, yazi yuko nahora mvuga. Umpa itegeko. Mwumve mugabo, uno musi ngira ntanga itegeko. Sa? Musiki wacu aguma aha, twicarane ngaha. Agumana nande? Ibyo wamutumye urabizi, yabizanye. Ubu rero mushiki wacu nta mpamvu yo kumwangaza. Kwiriza. Tugumana ngaha nyene. Je nitugumana ye ntavyasi, umpa itegeko nkande wewe? Mama, nta mpamvuga wowe ushaka kunzivya. Vyana. Ariko uno munsi iri ni itegeko. Iki nawe Wabyemera nawe. wabyanga, Unavyara nabi. mushiki wacu aguma ngaha. Kazi, haguruka, haguruka, icara ngaha. Yicare, nta n'indero. Ubu rero uyu turi kumwe, we wamubwira ati tujyawe intebe iyi yicaye ko, none siwe yayiguze ga mama? Naho ari we yayiguze. Ino nzu ukwene isayangana siwe yabigize? Ndabizi. Ubu Mugasa rero kuzana abana. ino mpuzu wambaye Ndabizi. siwe yayiguze? Ntacyo Nta nyobewe. bukwene ikubereye. Ubu rero urabonye ko ikubihiye, rero ntabwo ngaha musiki wacu. Irambihiye nyene, ntibirambihiye, ibukinukirako n'inzoya rurumya ko ruzoba ko jewe. Nivyo nyene wemeye mama, nivyo Ntacyo nyene nemeye. wemeye. Jewe kandi Ubu rero- ivyana singira mumeze mwebwe muramena umutwe mukabuza amahoro ibizano. Umujyana he? Mureke, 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 bagumana. Ubu ntawe umusira, waramusigikiye, ubu nanjye ndamusigikira, tugumana nawe ngaha. Hanyuma ngo ngiki? Tugumana nawe Urwo ngaha. rurera niwowe uzorurera. Uzomenya uko ubigira. Uzomenya namwe ko muri babiri. Uzomenya uko ubigira, kuko niwe utamuhanuye. Yasamye Umubyeyi rwose. mwiza ahanura umwana wiwe. None sinamubwiye ngo niyikingiraga wa muhungu? Noneho no byabaye, none Rero ikibintu afise inda, ntazoza kuyaca, uzorya iki? Akundi tuzoguma ngaha, tuzomenya ubundi buryo dukoresha. Yagende kuri icyo kigabo ciwe cyamuteye iyo nda. Hama kize kiyamuha amahera azane. Oya, suko ubu turi Reka kwiriza ahubwo mubabarire. Ndamubabarire? Mubabarire. Jewe? N'amaraso yawe, mama. Jewe ntawe mbabariye. Niko mwabaye naso, niko yambereye babusheshe by'ibyana mwe. Oya mama. Avya. Ibintu rero byo kwiriza bigera garukiriza ngaha nyene. Gusa icyo ni ugucira umugani, bavuga ati wanka bangwe ni wankazana. Ngiye Ndabe. kumuhande bro. Ego mtama, karibu. Sha, burya rero ikinzanye si heza. Hehe? Ibintu ntibimeze neza hagati yanjye nawe, icyuka si cyiza. Kubera? Wumviriza, urabona ijya mission nagutumye yo kundabira umukobwa cyangwa umugore ariko adafise umugabo, wewe mbwira none urya mukenyezi wanzaniye, kuki wanzaniye uwufise umugabo? Jeje nyene mtama, ibyo ntabyo nari nzi ko afise umugabo cyangwa ko yari umugore w'umuntu. Kora madami niwe yamuzanye ngaha. Je sinari nzi ko ari umugore w'umuntu. Umviriza, warangiriye iki kosa rikomeye cyane. Umukobwa arashobora kuba umugore, ariko umugore agifise umugabo. Erega kurongora umugore w'undi mugabo ni amakosa akomeye cyane, ni icyaha gihanwa, Imana iracyanka. Na jewe sinari mweranda, ariko urumva nari nshaka mpeze iby'ubuguruguru, mpeze ibyo gupitapita hirya no hino, ndonke umugore tubana neza, ndi umuntu mushasha nikosoye. Ariko urazi ibintu byanje bitakigenda neza kubera kurongora urya mugore, kuko yari afise uwundi mugabo, kubera kurondera uwundi mugore, kubera gushaka umugore afise umugabo kandi ari wowe wabiteye. Sinanakutumye ngo utohoze neza? Oya, je gutohoza naratohoje, muga aha mu nyuma niho nje kumva urukurukuru kuko yari afise umugabo. Urumva sinzi ko bavanye canke nibyo ntazi rero, muga je ibyo byo kuvuga ngo yari ku mugabo w'iki nabyo narizi. None ntiwumva? Umva ko afise umugabo, kirazira. Icyo ni igikosa twakoze kandi wankoreye ikosa rikomeye. Umuntu akubwira ati genda ukora amatohoza urondere umugore yameze neza, n'ibyo warondeye usa neza. Washaka kugeza iki gihe nabona afise indero, ariko afise uwundi mugabo kandi ntibaratana. Ibyo ntabyo narizi rero, bosi wanje, urambabarira n'ukuri. Umviriza, ibyo ntabyo kukubabarira, kuko ni ikosa. Ikosa rihanwa n'amategeko, rihanwa uko bikwiye. Kuva uyu munsi, kuri uyu munota, ntukiri umukozi wanje mu bintu bindaba, kubera yuko wakoze ikosa ry'agacamutwe, wakoze ikosa rituma imikoshi yose itaha iwanje. Ubu ibintu byanje biriko birahomba, bisubira inyuma, ngira ingorane z'icuka kibi, z'ibintu bibi. Nta mutima mwiza mfise, ari ku mubiri, ari mu mwuka, ibintu byose biriko biratabangana. Urabyumva neza? Bosi, oya, ntugire gutyo ngo je sindi umukozi wawe, ndacyari umukozi wawe. Umviriza, umviriza, singa imboga ngo mbeshere umwana. Ndakubwiye yuko ziriya mangazini, ziriya alimentation waraba, ubu urahagaze by'agateganyo. Oya bosi, ntugire gutyo none noca. Amatohoza yo hanyuma niyo azomenya icyo akora. None noca mbaho gute bosi, kandi uzi kandi hari? Umviriza, nanjye nzobaho gute ninasubira inyuma kubera imikosi y'umugore wampaye ari umugore w'abandi bagabo n'ibiki wakoze? Uri umuntu azi ubwenge. Ndagusabye mbabarire kuri ico kweli, ntabyo narinzi, muga Umviriza. ku kazi. Narinje ngaha kugira ubimbwire by'ukuri, uwinyemerere. None ko sanze ari iby'ukuri, warankoshereje unta mu rudubi, na jewe nagiye mu kosa ritewe na wewe. Nizigiye nkabanze ngo unzaniye ngo ikiyo kimeze neza, ariko n'ikiyo c'abandi, n'ikiyo abandi bamaze kwirabiramo, n'ubuki abandi bamaze gufyeta, bagifyeta n'ubu bisa n'itara. Bosi. Bosi, bisa nigire. Zisabira, je nagusavye umbwire ikintu kimwe. Maze iminsi mbona umenga wowe na mabuje ntibimeze neza. Aka kagore aka nakanyamahane nawe kagutanguye nka jewe, eh? Nisabira uyu mabuja wawe. Nagasaza kara kanyamahane ndakazi, we mbwira gusa je ndagatorera umuti. Mabuja wawe yawe ari umudamu wanje. Eh? Madamu w'iwanje. Uyu munyana uyu? Yego, munyana. Munyana yawe ari umudamu wanje. Munyana niwe mukobwa, niwe mugore wa mbere je nakunze. Na mwana na twagize ubukwe muri situation mbi rwose. Yarankunda urukundo rudasanzwe, bagenda urukundo rudasanzwe, turabana. Bisigura ko yaje kwa bosi avuye iwawe? Yaravuye n'iwanje, je namusize ruguru nje kurondera ubuzima. Ibi ndabikubwiye kubera mbona ko nawe uri umwana w'umuhungu wanje, ndashobora kugushikira nawe. None yagutaye gute? Vyagenze gute? Munyana yantaye kubera ubukene, kandi twari bwavanye. Je naje ngaha mu gisagara kurondera ubuzima, namusiga ruguru tugatura. Munyana yankunda urukundo rudasanzwe nkuko nabikubwiye, mugabo ubuzima agiye buranyabira. Ikintu cyose nakora wapi. Ngira nabaye mu bukene butagira izina, gushika naho Munyana abura kubyihanganira, ndamusiga ruguru nza kurondera ubuzima bwawe. Ariko nkuko bavuga ngo aho umukene yamukiye ni bwuma, kandi burya umukene n'ibyatsi ni inzira. Mwene aciye ahitamo kumpemukira, acaza kumubona bose wanjye. Burya mu buzima umwansi wa mbere w'urukundo ni ubukene. Sha. Ntihagire umukobwa n'umwe azokubesha kwereka yuko azokwabana nawe mu buzima bwose mu bihe byose ngo ubeshe. Hari igihe bishika ubukene bugasumba urukundo. Hari igihe bishika ubukene bugatuma uwo wahora ukunda umubura kubera ubukene. Utararonka ubuzima, ntuzibushyire mu rukundo, ntuzibushyire mu rukundo. Ubukene burashobora gutuma ubura uwo ukunda by'ukuri. Munyana nawe ndamukunda, n'ubu ndacamukunda, ariko yahisemo kumpemukira. Ubu ari kumwe n'umuntu afise amafaranga. Umukene niyiryohera. Shanze sabi. Umukene nta jambo agira. Jewe. Umukene nta cyubahiro agira. Umukene nta buzima agira. Umukene nta kazoza afise. Muri iyi si ya none bakunda ubukize. Je nkabibona buri munsi kakabwira bosi, akagasigira 100,000, 200, 300, nkayiyumvira icyo kagakoza nkayabura, kumbe karonderayo. Kirogoto ubuze ka umusuzugui cyane. Numva mbabaje. Urazi kubaza umuhungu nka jewe, numva mbabaje. Reka nakagere kakubera ntacyo kamaze, ntacyo kakumariye. Nari maze iminsi ndamwanka sha. Birababaje cyane, ariko kizire gusuzugura umwana w'umuntu uko ameze kose. We ntiyagusuzugura. N'amafuti yiwe yose uzowirinda gusuzugura abantu, gusuzugura abandi. Ndakunda kubivuga, burya isi ntisakaye, umwe wese yunyagirwa. Umunsi niba ari kuri jewe, jewe urashobora kubuzwa kuri wowe cyangwa kuri we. Uzoza uriga nawe uriko urakora, niba uriko urajya si uriko urava. Sha nziza, je sindakubeshe, je nanjye navuye iwacu ruguru nsiga agakobwa twakunda. Ivyo na bosi ntavyo yarazi. Kubwiye iyi nkuru nciye ntangura kumva ubwoba yuko batakiri kazima kuri jewe. Shi ibikobwa n'ivyana bibi. Si abakobwa bose, Kirogoto. Ahari babi ntiyabura beza, kandi ari beza ntiyabura babi. Nta nyambo ibura agahunzi, nta mwongo ubura isabye bidahizwe. Kandi mu gikosa ry'umuntu umwe ntuzurishire kuri bose. Abizigirwa ntibabura, naho ari bake cyane rwose kuri iyi si, ariko benshi muri bo basigaye bahemuka. Ubukene, ndagusubiriyemo, niwo mwansi wa mbere w'urukundo. Jewe ndagutahuye. Udafise ifaranga mu mufuko, ntuze wihende, ntuze ute umwanya wawe mu kwikundira umwana w'abandi, umutesha umwanya wiwe. Rondera ifaranga. Sha jewe ndagutahuye. Naye maze iminsi ndakwiyumvira nabi, nibaza ko ugomba kwinjirira bosi, kubera nabona umenga we na mabuja hariyo ukuntu umenga hari ibintu bitagenda neza. Mugabo kubwiye ivyo, ni ukuri wihangane mugabo, wihangane n'ukuri. None ubupanga gukora iki basi nziza? Urakoze cyane, ibyo twavuganye birahagije. Gusa icyo nakubwira, rondera amafaranga. Amafaranga niyo inkingi y'ubuzima. Sha jewe umbwiye uko cyane, ubumenga nta gikwe nzakora kareka. Baba, je. Jewe wihangane, jewe ubukwe ndahevye kwizamu ryanje hariya pa ubuzima bubandanye. Ngira ndakwerekeje rero yuko ntangana n'umutinzi, nkwereke yuko jewe ndakurusha ubwenge, nagutanze gushika mu muji, ndakurusha byinshi, ko ndabona wewe ugumye ngaha wahava unzanira ikibazo, wohava unsesera ubufu. Ngira rero ndagukorere ko toya bwagukorera. Ubwo mukora iki munyana? Ntiwari bwabone inzara ziwanje, ntazo wari bwabone, kubera nigeze kugukunda nkwereka urukundo, urukundo rukugira impumyi, kandi naje urukundo runjana uko ntakeneye. Mu bisanzwe siko nteye. Ngira ndakwereke rero yuko je nawe utwanga. Munyana. Nako wamwumvise? Munyana, sindagira neza, nabisabye ayo mazina kurambwira akarambisha. Nabarundeke mpa amahoro. Maze kukwihoza ubandanye ubuzima bw'iwawe, ndeke jewe nibereho. Sawa, reka rero ndakurungike aho uza gukira neza cyangwa hakuruhura haguha amahoro. Burya baca umugani mu Kirundi utakaba ariko ukavugwa n'akandi. Nta na kimwe nakoze.